aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Je sais que maintenant mon truc a changé un petit peu. Bon, je pas encore ma caméra, mais j'essaye de me débrouiller. C'est parti. On se retrouve pour un nouveau monde. Bon, je n'ai écrit le mode vilain. Donc, je sais pas pourquoi. Monde de vilain. Je sais pas pourquoi. J'avais envie de l'appeler un petit peu comme les autres. On va essayer de vous faire un château. Voilà. Donc, ça va être un petit peu chaud. Pareil. J'essaierai peut-être de cheater un moment. Parce que si je peux pas trouver de quoi, je le sais. Donc du coup c'est un petit peu de ça. Ouais. Parce que moi je croyais que c'était que ça en fait. Et alors, comment c'est? Ah, ça sert à rien. Du coup, je savais pas. Pourquoi ça sert à rien? Mais putain, mais donc du coup, ouais, je me saoule ça. Et voilà. Voilà. Je sais pas comment les autres ils font, mais... Oui, du bois, cool. En plus, j'en ai besoin. Et moi, comme d'habitude, je ne ramasse rien. C'est normal. Donc, on va juste faire le stuff. Pour l'instant. Donc, voilà. Pour l'instant, j'ai quitté. Ah. Mais les amis, en fait, je vais vous dire que je voulais un petit peu changer d'avant parce que avant, vous savez, avant c'était loin, vous voyez ma tête, mais je pourrais jamais faire de facecam en fait. Je pourrais jamais faire montrer ma tête en fait. Parce que j'avais déjà vu, c'est déjà bien, mais souvent, quand je ferais des vlogs et tout, des abonnés, je ferais des vlogs et tout, mais voilà. Ouais. Mais comme pour l'instant, j'ai des abonnés, mais vraiment pas beaucoup, quoi. Au moins 2, mais même pas. Je sais pas pourquoi, mais souvent, comme ça, j'ai abonné. Et j'arrive pas à voir combien j'ai d'abonnés. Pourtant, j'en ai, hein, il y a déjà dit. Normalement, je devrais être abonné à sa chaîne. Mais comme vous voyez, je mets Elodie là. Et comme on s'en va ici, mais c'est pas grave. C'est grave. On s'en va les couilles que je raconte. Donc, on va faire une petite pause. J'ai trop envie d'aller aux toilettes en fait. Donc maintenant vous allez tout voir, c'est obligé. Ah oui, déjà. D'accord. J'allais. Ah bah oui, j'étais dans les toilettes. Ah pourquoi tout à l'heure j'avais dit que j'allais aux toilettes? Regardez ce que je pouvais construire. Donc, voilà. Donc, bon. Grave. Je construis après des trucs. Donc, je peux faire quoi? Mais je vais regarder. Je peux tout regarder. En même temps, quand t'as de la terre,
manger, petit poisson. Et, ça. Je vais me faire un peu de camp ici. Ça va, faire un peu de camp ici. Oui! Parce qu'il me fallait. Parce qu'il me fallait. Oui. Moi, ce que je vais faire, c'est... Eh, non, je peux faire ça, moi. C'est ce que je vais faire. Je te reste. Hop. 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 Je vais faire. Ah, j'espère. Oui. Ah, oui. Du coup, oui, je vais titrer un petit peu. 1, 2, 3, 4. Voilà. J'ai fait le début du feu de camp. Bon. Petit peu le... Donc voilà, petite pause pour un petit peu le... Voilà quoi. Le creux. Et voilà, on fait des camps. C'est un peu trop stylé. C'est pas grave. Maintenant, on va essayer de pas se... Voilà, pas tomber. Ouais. Bah voilà. Ça. Et ça, j'ai pas me tomber. Pourtant, il n'y a rien. Donc, je vais aller chercher du bois. C'est cool ça. Ok, donc il y a l'orage, on dirait. Mais bon, ça n'y en a pas. Donc, j'avais trouvé. Ah ouais, mais ça, j'ai rajouté. J'avais trouvé. Enfin, non, j'avais pas rajouté. J'avais envie de les cuire. En fait. Donc, j'ai trouvé 3 vaches et 4 cochons. Parce que
de trucs. C'est très bien. Donc, allez, ça c'est comme... Du coup, bah moi je vais manger mon steak. Voilà. On a rempli déjà ma partie. Et ouais. Comment je suis bien là. Je suis bien là. Franchement, pour l'instant, c'est très très bien. Et de pain. Avoir le bois. Le bon bois. Alors voilà. Ah. Voilà. Donc pour l'instant on est bien. On a tout. Sauf un lit. Qu'est-ce qu'il manque? Donc ça c'est normal. Donc oui. Encore quelques minutes. Une minute on va dire. Enfin non, en fait, on va arrêter tout de suite. En tout cas, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Ciao tout le monde, à la prochaine.